Mohon ampun, Paduka. Siap. Sebentar lagi saya akan memiliki penerus tata kerajaan ini. Segera lakukanlah upacara untuk kelahiran anakku. Siap, Paduka Raja. Puja Dewa Siwa, anak Anda akan menjadi penerus tata kerajaan yang gagah dan berani seperti Dewa Matahari. Yang Paduka. Baiklah, aku akan memberi nama yang seperti Dewa Matahari. Bagaimana menurut Adinda? Ya, Adinda setuju, Kakanda. Bagaimana kalau namanya Asma Warman, Yang Mulia? Siap, itu nama yang bagus. Baiklah, lakukanlah pekerjaanmu. Ampun, Paduka. Paduka Raja. Silakan. Ada kabar gembira, Paduka Raja, bahwa Adinda Permaisuri telah mengandung anak ketiga dari Sang Raja. Benarkah Adinda telah mengandung anak yang ketiga ini? Benar, Kakanda. Adinda sedang mengandung anakmu. Baik. Puja Dewa Siwa. Sungguh beruntung, Paduka Raja. Saya rasa anak Paduka Raja akan menjadi raja yang dapat membawa kejayaan bagi kerajaan ini. Terima kasih, Brahmana, atas saran-sarannya. Pasukan! Siap, Paduka Raja. Perintahkan anak buahmu untuk melaksanakan upacara pemberian nama anak saya. Baik, Baginda. Saya, Raja Asma Warman, akan membagikan 20.000 sapi kepada kaum Brahmana. Hidup Raja Asma Warman! Hidup Raja Asma Warman!